Talofa. Today, the Prime Minister announced we are now at Alert Level 3. This level has been activated because the situation has changed rapidly and there is a heightened risk that the disease is not contained. The two major risks we now need to manage are, first, community transmission is occurring, or secondly, multiple clusters break out. As of now, we are implementing Alert Level 3 measures. These measures will be effective in managing the spread of COVID-19. What do these measures help us to do? If we all work together, we can help restrict the spread and stop the virus from spreading. We can do this by stopping or restricting movement. As I said earlier, there is now a heightened risk that the disease is not contained. As such, there are seven important messages that will be applied right now as part of the Level 3 alert. First, travel in areas with clusters or community transmission is now limited. Two, affected educational facilities will be closed. Three, mass gatherings cancelled, including church and family gatherings. Four, public venues will be closed. That's like your libraries, museums, cinemas, food courts, gymnasiums, pools, amusement parks. Five, alternative ways of working required, and some non-essential businesses should close. Six, non-face-to-face primary care consultations, meaning no more visit face-to-face with your doctor. And seven, non-acute elective services and procedures in hospitals will be deferred and healthcare staff will be reprioritised. Finally, my call to you all is prepare. We all have time to prepare, and here are some ways you can do that. Think about and connect with your aiga, friends, and others that may need your help in getting prepared. And get informed. Find out about your specific situation, and there'll be some Pacific language translated material at covid19.govt.nz. You will have regular access to essential supplies such as pharmaceuticals and food and other home supplies. As you make preparations, do so safely. Continue to practice good hygiene. Wash your hands. Cough and sneeze into your elbow. If you're sick, get others to help with your arrangements and stay home. Thank you for watching this video. Please share it with your family and friends and help each other to prepare, especially our elderly family members. I'd now like to hand it over to our Pacific clinical representatives to translate some of the messages I have shared. Ni sa bula vinaka. Na yacaqu ko Vuniwai Api Talemaitoga, au gone ni Vanuabalavu mai Lau. Ena siga nikua, au via wasea vei keda kece na iTaukei na veika e vakaraitaka vei keda na minisita. Au via tukuna tale ga eso na veika vakavuniwai kei na tiko bulabula me rawa ni veivuke vei keda kece. E sa vakaraitaka nikua na Prime Minister ni sa toso cake na ivakatagedegede ni mate na coronavirus, vakatagedegede tolu vakaukauwataki. Sa vakayacori oqo baleta ni sa veitauvi vakalevu sara na mate ni coronavirus, ka sa dredre ni tarovi na dewa ni mate oqo. E rua na ka ena yaco ka vinakati kina na noda qaraqarauni kei na veivuke. Dua, veitauvi na mate ena noda itikotiko. Karua, tubu totolo na iwiliwili ni tauvimate. Sa tekivu oqo na ivakatagedegede tolu vakaukauwataki. E vinakati meda na cakacaka vata sara me tarovi kina na dewa ni coronavirus. Ena yaco oqo ni da sa na tarova na noda veilakoyaki ena veivanua. Au via vakaraitaka eso na ka ena yaco oqo ni da sa yacova oqo na ivakatagedegede tolu vakaukauwataki. Na imatai, vakalailaitaki na veilakoyaki ki na vanua e veitauvi kina na mate na COVID-19. Kena ikarua, sogo na veikoronivuli ka kune kina na mate oqo na COVID-19. Katolu, vakatabui na vakasoqoni vata me vaka na noda lai sota lotu, vakalotu vata kei na noda sotasota vakamatavuvale. Kena ikava, sogo na veivanua ni vakasoqoni vata, me vaka na libraries, na museum, food courts, na vanua ni sara yaloyalo, vanua ni vakaukauwa yago, na swimming pools vata kei na amusement parks. Kena ikalima, eda na muria e dua tale na isala ni cakacaka, ka so na bisinisi ni cakacaka era sa na sogo. Kaono, vakatabui na veisiko ki na veivale. Vosa vakaperitania, face to face. Oqo ena vakatabui mai vei ira na cakacaka ena tabana ni bula. Kena ikavitu ka kena iotioti, e sa na sega ni vakayacori e so na ka e dau yaco ena noda valenibula, baleta ni sa na vinakati na veiqaravi vakatabakidua ki na coronavirus. Vakasamataka na veika o na vakayacora kei ira na nomu matavuvale kei na nomu itokani. Wilika mo kila vinaka na veika baleta na mate oqo na COVID-19, ka tiko ena website ni matanitu covid19.govt.nz. Vakasamataka na veika o na vakayagataka me vaka na memu wainimate, na kakana kei na ka o na vakayagataka ena veisiga ena noda vale. Nanuma tiko ena veika eda na vakayacora meda qarauni keda ka tabonaka na gusuda ni da suru se da vu. Meda vakasavasavataka na ligada vakavinaka ena kena vakayagataki na wai kei na sovu me 20 na sekodi. Ka vakamamacataka vakavinaka na ligamu ni sa oti. Kevaka o via tautauvimate tiko, kerei ira e so na nomu itokani me ra vukei iko, ka vinaka cake mo tiko ga e vale. Ni bera ni oti na noqu vosa tiko vei keda, au via vakaraitaka e vica na ka meda nanuma tiko. Na kena imatai, meda veilomani ka veikauwaitaki tiko ga. Nanumi ira na wekada se na noda itokani era na tu duadua beka, ka qiriti ira. Kena ikarua, taqomaki iko vata kei iratou na nomu matavuvale me dou bulabula vinaka tiko ga, meda moce vinaka, kana vinaka. Na kena iotioti au via vakaraitaka, kevaka e dua ena nomudou matavuvale e tauvimate, qirita na Healthline se na nomudou vuniwai se nasi, ka vakatataro e liu ni bera ni ko veikau ki valenibula. Vinaka vakalevu vei kemuni na wekaqu ena nomuni vakarorogo tiko mai ena vidio oqo. Au kerea meda veiwasea yani na itukutuku oqo vei ira na wekada kei na noda itokani, ka vakabibi vei ira na noda qase, me rawa kina ni da vakarautaki keda kece kina.